See on video ühest hiljutisest graffiti sodimisest trammi küljele. Kamp tuleb valmis värvidega trammi tagumisele küljele just siis, kui trammijuht on iste kohalt lahkunud. Seejärel soditakse kiiresti mõned jooned ja mõne minutiga on tegu tehtud. Need mõned minutid toovad aga trammide poole lisakulu. Me peame selle trammi kutsuma tagasi oma depoosse ja see on ka meie jaoks tehniliselt oluline, sellepärast, et värskelt tehtud graffitit on mõnevõrra lihtsam eemaldada. Me peame asendama trammi, saadame asendustrammi sinna, meil jääb ära veo ots ja kõik see siis kõrvaldamise ja selle likvideerimisega seotud kulu on meie jaoks päris suur. Varem tungisid noored ka öösiti depoosse tramme segamatult sodima. Pärast okastraadi paigaldamist aga üle aia enam ei ronita. Tallinna linnatranspordil on kulunud graffiti mahavõtmisele ja trammide asendamisele liinidel aastas 70 000 eurot. Nad varitsevad, vaatavad, et trammijuht läheks sisse, et plats oleks puhas ja tööjaotus on neil päris korralik, et igaüks teab, mida nad teevad. Graffiti tegijad kasutavad väga palju kõiksugu vahendeid selleks, et oma identiteeti varjata. Kõige enam levinud meetod on see, et nad tõmbavad kas sallid näo ette, või kasutavad siis mingid puffe, mis varjavad ka ära, ütleme, sellised olulised kohad nina, suu, näo, kuju, kas habetunud või mitte, et ei ole võimalik identifitseerida. Kõik on viinud selleni, et Tallinna linnatransport on välja panud 1500 eurot selle eest, kui antakse sodijatest info, mis neid kinni võtta võimaldab. Vihjet oodatakse meili aadressil vihje@tlt.ee või telefonil 509 17.33.